A'r cwestiwn cyntaf, Rhyn ap Iorwerth. A wnaeth y Prif Weinidog ddatganiad am amseroedd ymateb ambulansys yn Ynys Môn. Mae'n disgwyl i bobl sydd ag angen clinigol am ambulans bris derbyn ymateb cyn gyntaf a phosib, pryd bynnag bo angen. Gweithio'r cynnydd yn y galw dros y misoedd diwetha, mae Gwasanaeth Ambulans Cymru wedi parhau gyrraedd y target yn ardal bwrdd iechyd Besi Cadwaladr. Diolch am yr ymateb yna. Ar ochr ambulansys y gogledd orllewin yn Ynys Môn ag ar draws y gogledd, dwi'n siŵr, mae sticer mawr ymgyrch fast, sef ymgyrch Cymdeithas Strôc sy'n annog pobl i ffonio 999 os oes arwyddion o strôc. A'r slogan ydy When Stroke Strike, Act Fast. Yn anffodus, ydy ffonio'n gyflym ddim yn arwain at ambulans yn cyrraedd yn gyflym. Dyma chi ddwy enghraifft ddiweddar. Porthladd Caergybi yn ffonio am ambulans i glaf o ddofn i fod o wedi cael stroc, yn gorfod mynd ar claf i hunan i ysbyty Gwynedd yn y pen draw a gweld 8 ambulans wedi i parcio yno. Enghraifft arall, ddiweddar iawn, dynes 88 oed, etholwraig i fi, pryder i bod hi wedi cael stroc, yn aros 6 awr am ambulans, yn aros 2 awr arall tu allan i'r ysbyty wedi cael ei throsglwyddo i A&E. Mi ddi hi farw rai oriau yn ddiweddarach. Da ni'n gwybod bod stroc yn alwad categori melyn bellach. Yr wythnos ddiwetha, mi ddwedodd uwch swyddog meddygol yn y gogledd wrtha fi i bod hi yn anghytuno'n bryderus ynglyn â'r categoreiddio yno. Mae parameddygon yn dweud wrtha fe'n gyson i bod nhw'n bryderus am categoreiddio galwad a stroc fel categori melyn. Pa bryd mae'r Llywodraeth yn edrych ar hyn oherwydd mae bywydau wirioneddol yn y fantol? Mae'n rhaid weid wrth gwrs bod y model ei hunan wedi cael ei gynllunio gan bobl clinigol. So nhw felly oedd yn ystyried am ha ffordd yn ei wneud hwn, nid rhywbeth gath ei wneud gan wleidyddion oedd hwn. Mae'n wir i weid bod 65.8% o alwadau coch ar Ynys Môn wedi cael ymateb o fewn 8 munud, ond mae'r aelod wedi codi 2 beth yn y siambr hyn, sydd wrth gwrs yn bwysig dros ben ag yw'n fe i sgwennu ato fi mwyn fi gallu ystyried unwaith to beth ddigwyddodd ynglyn â'r bobl hyn.